Эвлаяашка кхайкхар, устазашка кхайкхар ширк ду я дац? Оцунах жоп ло бохуш, масийттаммо хаттар даийтина вайга. Эвлаяаш, устазашка кхайкхар диъ декъехь ду. Тахана вай шиъ дийца кхоьрур ду. Юха рузбан дийнахь, Дала мукъ лахь, дисина кхин шиъ тӀедуьйцур ду вай. Хьалхара дакъа: эвлаяаш, устазаш буй дӀабоьхкина болу кешнашкахь, цига царна тӀе а оьдий, салам-маршалла а лой. ТӀаккха ахь хӀун до аьлча, оцу каш чохь волу и эвлаяъ хуьлий я устаз хуьлий, дика нах бу кхуьш. Ахь цуьнца къамел до. Хьенех, со Деле вехахь, суна Деле дарба дехахь, суна Деле гечдар дехахь. Соьгахь цхьа боккха бала бу, и бала суна тӀера баккха алий, со Деле вехахь аьлла, ахь къамел до оцу эвлаяъга. ТӀаккха ахь и къамел дича, хьовса деза дуьххьара. Оцу къамелехь цхьа Дела резалуш хӀума дуй, хьовса деза дуьххьара. Масала, дуьнен чохь и дина хилча, ахь цуьнга: «Хьенех, суна доӀа де», ахь аьлча, цхьа галдолуш хӀума дуй? Галдолуш хӀума дац. Дац и оцу дашехь? Цхьа хӀума дац. ШолгӀа, и къамел хьо деш ву, цунна ахь деш долу къамел хезий те? Иза хаа деза. ЛадугӀу вай. Цу хьокъехь Делан Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Ӏумар кӀант Ӏабдуллас дийцина иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀой Бадрангахь байина болу керста нах буй, уьш цхьана гӀу чохь оьхкуш хилла байина. Делан Элчано царна тӀе а хӀоьттина, цо къамел до, хӀоранна цӀе а йоккхуш. Хьенех, минех бохуш. Шаьш лехна карийна шуна. Дала шуна хир ду аьлла карийна шуна бохуш, Делан Элчано цаьрга къамел до. Оцу меттехь Делан Элчанга олу Элчан асхьабаш: «АтадӀу», ладогӀалаш, «атадӀу амвата», олу. Хьо беллачаьрга кхойкхуш ву олу. Хьадисехь иштта дош ду деана: «АтадӀу, тадӀу амвата», хьо беллачаьрга кхойкхуш ву олу. И бохург ду аьлча, беллачаьрца къамел деш ву боху маьӀна ду. Кхойкхуш ву бохург ду. Оцу къамело хоуьйту вайна, вай устазашка кхайкхар дуй, цхьайолчу хенахь цаьрца къамел дар дуй. Масала, церан каш тӀе а вахана, цу каш уллехь ахь деш долу къамел дуй цаьрца, и къамел дуй. ХӀунда аьлча оцу хьадисехь муха боху Элчан асхьабаш: «Я РасулаллахӀ, тадӀу амвата», беллачаьрга кхойкхуш ву хьо боху. И цаьрга кхойкхуш ву, муха кхойкхуш ву? ХӀай хьенех, хӀай минех бохуш. Оцу меттехь Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Шун чул чӀогӀа гӀоли хеза царна», олу. Шун чул чӀогӀа гӀоли хезаш бу уьш боху. И хьен къамел ду? Делан Элчан къамел дуй, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀадела. ШолгӀа, кхин цхьа хьадис ду, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ал-Ӏабду иза вудиӀа фи къабрихӀи», Делан лай оцу каш чу охьавиллича, юха цунна тӀе латта тесна, цунна тӀе латта тесна, и цунна гонах хилла болу нах буй, уьш дӀабаха болабелча, уьш дӀабаха болабелча, цӀа баха болабелча, оцу меттехь Делан Элчано боху: «ИннахӀу ла ясмаӀу къаръа ниӀалихӀим», церан мачийн тата дуй, иза хеза цунна боху. АллахӀу акбар. Оцу хьадисо хӀун гойту хьуна аьлча, оцу каш чохь верг вуй, вай цунна улле дахча, цунна вай хезаш хилар. Вай цуьнца къамел дой, цунна вай хезаш хилар гойту оцу хьадисо. Хезаш дуй? Цхьаннахьа ширк диний вай? Хьадисашца саций-кх вай, хӀун саций? Веллачу стагана хезаш ду аьлла. ЛадогӀалаш. Оцу чохь цунна и хезаш хилча, хьо цунна тӀе вахана, ахь цуьнга олу: «Хьенех, суна Деле дехахь, диканиг суна Деле дехахь, ва суна Деле гечдар дехахь». Иза аьлла, хьан воккху и стаг. Оцу дашнашца цо цхьа ширк диний? Цо хӀун боху? Деле ша веха ца боху цо, Деле. Масала, дуьнен чохь хилча, ала йиш юй цуьнан иза? Вай вовшийн доӀанаш ца до? Масала, цхьа зуда йиъна Делан Элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа зуда ю иза. Ӏаьржа амтехь йолуш. Ӏаьржа зуда хилла иза. Цо аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, — аьлла, — инни, ша, ла усдаӀ». Ша охьаюжу аьлла, цхьа коьрта цхьа коьрта лазар а долу охьаювш аьлла. «فادعوا الله لي», шена доӀа дехьа, ша Деле егӀан аьлла, шена Деле дарба дехьа аьлла. Аллаху акбар. Мегаш дуй тӀаккха? Мегаш ду. А Делан Элчано цуьнга хӀун олу? Делан Элчано олу цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن شئت», хьуна лаахь, ахь собар дахь, «فلك الجنة», ялсамани ю хьуна олу. Ша хьуна доӀа ца до, хьуна лаахь. Амма хьо собаре хуьлий, оцу хьайн балана хьо собаре хуьлий, хьуна ялсамани обещать ю ша олу. «فلك الجنة» олу. Ойла ца белла. Хьуна лаахь ша доӀа до хьуна олу. Оцу зудчо хӀун хоржу? Оцу зудчо хоржу: «إني أصبر», ша собаре хир ю. Ойла, ша собаре хир ю. Нагахь санна шен ялсамани хир ярахь, ша собаре хир ю бах цо. Я РасулаллахӀ, делахь шен кхин цхьа дехар ду хьоьга. ХӀун дехар ду? Шен Ӏоврат гучу ма дойла алий, ша Деле егӀа аьлла. Оцу зудчун шен йиш ма яй, Деле доӀа дан. Йиш йолуш яц, цо хьаьнга дайтина и? ДоӀан жоп луш верг вуй цуьнга дайта? Хи дуьсу цунах. ТӀаккха, масала, оцу чохь дика стаг ву, эвлаяаш дика нах бу. ТӀаккха ахь эло оцу чохь волчуьнга: «ХӀей, со Деле вегӀа», аьлча, и цуьнан хезаш хилча, цхьа а ширк гой шуна цигахь. ТӀаккха цхьаволчо ала там бу: «Вай цуьнга деш къамел цунна хеза, цуьнан доӀа дан йиш юй», ала там бу. Понятно, вай цуьнга деш долу къамел цунна хезаш ду, каш улле а дахана, вай цуьнга къамел дича, цунна вай хезаш ду, а цунна йиш юй доӀа дан вайна. Вай Деле деха йиш юй цуьнан. Цунах лаьцна а жоп ло вай. Бара ибн Ӏазиб бохуш элчан асхьаб ву, цо дийцина цхьа хьадис ду. Оцу хьадис чохь цхьа хаза къамел ду хьадогӀуш. И стаг, бусалба стаг, хаттаршах и чекхваьллачул тӀаьхьа, цуьнан каш шордийр ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьрго хьалоцучу барамехь. Каш шордеш ду. ХӀинца тахана вайн и каш хьа а дисна вай чу хьоьжуш вайна гур дац иза. ХӀунда аьлча хӀара дуьненан дахар ду, иза барзахе дахар ду, тӀаккха потом эхарт дахар ду. ХӀора а шен-шен дахар ду. Шен-шен законаш долуш. ЛадогӀалаш. Адам догӀу цунна оцу каш чу. Цо хотту: «من أنت, хьо мила?» олу. Цо цуьнга олу: «Ша ахь йина йолу дика Ӏамал ю», олу. Дуьнен чохь. Кхо йина йолу Ӏамал ю, дика Ӏамал, иза адамийн суьртехь йогӀуш ю. Цунна каш чу. Оцу меттехь цуьнан царна самукъа долуш Ӏа иза. Юха доӀа до цо. Шен гӀуллакхаш дика дуй хиъначул тӀаьхьа. ДоӀа до оцу каш чохь волчо. Иштта боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо олу: «Рабби, сан Дела, — олу цо, — أقم الساعة, дӀахӀоттий и къематде. ХӀун до олу? حتى أرجع إلى أهلي ومالي, сайн доьзалх дӀакхетар вара со», олу. Аллаху акбар. И доӀа Дала цуьнга де аьлла дац, цо шегара дина ду. Цо гойту аьлча, каш чохь верг вуй, и дика стаг хиллехь, цунна даже Деле доӀа дан йиш хилар гойту. ТӀаккха, масала, цунна хезаш хилча, масала, цхьаммо цунна тӀе а вахана: «Хьенех, со Деле вегӀа», аьлла, цунна хезаш а ду, цунна доӀа дан йиш ю. Ширк гой шуна цигахь цхьанхьа? Кхетий шу цунах? Дала лардойла вай ширках. ШолгӀа дакъа хӀун ду аьлча, масала, цхьаъ хилла-кх, цӀе ела, авари хилла, къаьсттина зударий буй, цаьргахь ду иза. «Ва устаз, ва эвлаяаш», олу цара. ЦӀе ела, я авари хилла, я цхьаъ хилла. «Ва устаз, ва эвлаяаш», олу цара. Цунах хӀун олу Ӏарбоша? Нудба олу цунах. Цигахь цхьа а орца дехар дац. ХӀокху дуьнен тӀехь мел болу Ӏеламнехан барт хилла, хӀун барт хилла? Нудба бохуш долу и хӀума дуй, иза догӀуна мегаш хилар. И нудба хӀун ю? Цхьа доьзна долу хӀума дуй, и халахетта. Цунах беш узам бу и, цунах беш узам бу и. Кхетий? Тахана, масала, иштта ду вай муха, хӀинца вай кху чохь Ӏаш ду, цхьана зудчо ма хьакхара: «Ва устаз», аьлла. Кху чуьра шаьрга а эккхар ву, эццехь цхьаъ хилла аьлла. Вала эккхар вац, и зуда цхьаьнгге кхойкхуш ю аьлла ма. Цхьаъ хилла а эккхар ву, хӀун хилла те цигахь эр ду. И дешнаш дуй, уьш нудба охьадехкина дешнаш ду вай дайша. Иза массо а къомехь ду. И нудба кестина хилча, и кестина хилча, и ширк хилча, Ӏарбоша шайн грамматика юкъахь кестина Ӏамор дуй? Любой Къуръан, хьадис, пайхамар Ӏамо лууш волу, Ӏилма Ӏамо лууш волу стаг вуй, цо дуьххьара Ӏамо еш ерг хӀун ю? Цо дуьххьара Ӏамо еш ерг хӀун ю? Грамматика ю-кх, оцу грамматика юкъахь раздел ю-кх, охьайиллина нудба аьлла. Масала, Делан Элча веллачу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан йоӀ ПетӀамас нудба йина-кх: «Ва абата, хӀай сан да», аьлла-кх цо. И веллачу хенахь. «Ва абата, хӀай сан да!» — аьлла. ЧӀогӀа да ву цуьнан, вуй? Иштта хӀума ду, оцу везачу сийлахь волчу Дала бӀаьргаш хьадоьллийла вай. Нийсаниг. Оцу везачу сийлахь волчу Дала дегнаш хьадоьллийла вай. Нийсаниг кхета. والحمد لله رب العالمين.